Ami khan laga theme, convention laga theme tu, "Celebrating the amazing love of God." Isor laga morom dangor tu roshan nohole bi manai thake laga enika ami khan kotha kuri ase. ES, ami khan la ES sir, mission secretary sir pra, "Children of God, abundant life" koise. Aji sam te ami khan women secretary pra reaching out itu huni bole ase. Aji morning ami itu laga theme line te loi kena, "Celebrating sexuality as an amazing gift from God." Moi itu kobo mon ase. Itu koile tu young people karne bishi important ekta. Moi sexuality enika kowa tu hoile tu Isor pra itu dunia te manu mota aro maiki banai kena mota maiki khushi kuribole laga gift, the gift of sex, heterosexual relationship, mota maiki shadi hoi kena khushi pabole laga gift dia to hoile to sapha sacred gift itu dishe. Aru mota maiki shadi kurina khushi pabole thakibole laga, bacha laga blessing pabole, ashirwad pabole laga blessing disile. Itu la dunia to hoile to, itu loi kena ulta phale jai kena mongso laga ichha, physical desires, aru entertainment, khushi mana hisab te cholai jai kena Isor pra dia laga gift sabse bhal wala, sabse sundar wala loi kena alag rasta te jai ase. Saisile ami khan Isor najania manu hi nohoi kena Christian manu bi dunia kot jai ase tate jai polai thakia. Isor pra banai dia hisab te naja, moikhan etu dikhi ase. Now, ketia moikhan the word sex enika kobo, etu tu hoile hush push topic ase. Chup, nokobi, sorom ase. Vaupu, enika koi naki? Konyak te, vaupu, shh, chup, enika he koi. Baba ama khan bi. Aru classroom te nahikai. Baba ama khan pra kobole sorom ase, nahikai. Church pra nakoi. Village council pra nakoi. Kila guilty hoise koile to register te naam likhi kena poisa eman fine ase lobo. Church pra to naam kati dibole rukhia nisina hoi. Aro itu laga hika to ami khan ke to nokoi kena sorom kotha ase koina rakhia to generation biya kuri ja moikhan dekhi ase. To karne eneka time te young people thousands eneka jama kura time te itu gift Isor pra dia laga kotha kobo lage. Itu Saitan pra bana nohoi. Mota maiki khushi kuribole to hoile Isor pra banaise. It's God's design, it's God's idea, and it is a sacred gift to mankind. Sapha kuri kena Isor pra banai kena diye. Itu karne sex is the most beautiful gift from God and the most powerful gift of God, eneka ami khan koi. Dunia pra mongso phale hi bhabi kena cholai thake time te ami khan Christian manu sexuality or sex as a gift from God koi kena kotha kora tu thik time ase na ki, ami enekai bhabi ase. Aji ami khan logote Bible verse duita jaga pra puri dishe. 1 Corinthians chapter 6, verses 12 to 20 te age te puria moikhan yate olop sawole mon jai ase. Hoilebi, before that, aji manu gathering thak bishi ase, kuntu youth ase, kuntu parents ase, najane hoise. To karne ekbar youth khan ekbar khara kurile kineka, I want to see you once. Young people, all of you. Wow. Wonderful. God bless you all. Bohibo paribo. Thank you. Bible thakile, apni laga Bible kholi kena 1 Corinthians chapter 6, verses 12 to 18 te ki koi ase, moikhan olop kotha kuribo, ekbar Bible kholibi. Baba ama khan bi kholibo paribo. Yate ami khan chapter 6 te saishe koile, Paul pra Christian manu Corinthian te thakia khan logote address kura ami khan dikhi ase. Aru itu to hoile to Corinthian koishe koile to ekta city, town dangor ekta thakia, Kishim kishim alag manu thakia jaga ase. Khali Christian nohoi. Tate ki hoise koile to Christian manu khan pra ekjon ke ekjon ke blame kuribo aru lawsuit kuribo. Tai pra enika hoise, enika hoise kena court te ahibo. Cases loi kena court te ahibo. Etu court te judge thakia khan tu Isor najana manu. Aru Christian manu la cases sob Isor najana manu khan pra hi kotha kuri thakia time te Paul pra, "Etu nokuribi, etu thik nai. Ami khan Christian manu tu ekjon ekjon ke maaf kuribo lage. Aru ami khan tu reconciliation, ekjon ke maaf kuri na Isor laga naam pra bhal thakibo lage, enika nokuribo lage," koi. Aru etu nohoi kena nokuribole la bishi kuri thakishe. Ami khan 1 Corinthians chapter 6, 8 to 11 te saishe koile tu, Isor laga kingdom inherit nakuribole laga tai description Paul pra dia thake de, tate homosexual, male prostitute, mota mota, biya kam kura, letra kam kura khan bi heaven te najabo de, enika. Isor laga kingdom te najabo de, enika koa dikhi ase. Aru specifically, verse 12 to 20 pra tu sexual purity, nohole bi loose living laga issue, Paul pra address kurishe de. Utu time te Corinthian laga church te manu khan, itu society te alag alag problem bishi thakishe. Aru itu la problem ekta toh hoile ki thakishe koile toh sexual activity. Aru sexual activity toh ki thakishe koile toh mota pra mota loti letra kuria, maiki pra maiki loti letra kura. Nohole bi mota maiki eneka life toh immoral, ekdam immoral living thakia. Itu context te thakishe. Kile koile toh, itu 55 AD, itu time te asile, Roman culture khan toh hoile toh, Christian manu nohoi kena, society laga Greek and Roman culture khan toh hoile toh, mota maiki eneka thakia tai khan karne letra nohoi. Eku nohoi, eneka bhabia time ase, eneka thakishe. To Christian manu tate thakia khan bi manu kuri ase, ami khan bi eku nohoi, eneka la bhabana hoi jaishe. Mota maiki phale letra thakia toh. Etu karne Paul pra nohoi ho, Christian manu khan, bhabi sabi, bhabibi. Eneka hoina tai khan ke kotha koishe. First toh, ami khan dikhia nishina, Christian manu la bhabana toh, nothing is sinful for Christians because we are not under the law. Ami khan toh kanun laga bitor te nohoi. Ami khan bi ki ki hoile bi kuribo paribo. Eneka bhabana hoi jaishe. Christian manu toh liberty or freedom in Christ as a license to sin. Pap kuria bi eku nohoi laga bhabana hoi jaisile. Tora Paul pra koishe, verse 12 te kobi, sabi, moi etu kuribole sob pare. Hoile bi sob ki kuri ase, etu ami karne labh nohoi. Aru most importantly, ami ki ki kurile kuribo pare, hoile bi ami ki kuri ase, etu pra ami laga master nahobo lage. Paul pra etu statement dishe. Ami toh tai la kancha nahobo lage. Eneka tai pra dishe. Christian manu ke koishe, manu ki kuri ase, kanun te thik ase na nai, etu bi important nohoi kena, ami khan laga body, ami khan laga gao mongso etu toh hoile toh, Isor pra, Jisu pra tai laga khun phelai kena ami khan ke kini loishe. Ami khan toh khushi thakibo naparibo. Prostitution. Paisa di kena mota logoti khuma laga practice thakia de. Etu thik nai koina Paul pra tai khan ke koishe. Verse 13 to 14 sabi, tate aru principle for sexual morality, purity among Christian, tai koishe. Manu khan pra koishe sexual desire. Mota pra mota ke lage, nohole bi mota pra maiki ke lage, maiki pra mota pra lage. Etu laga bhabana toh hoile toh, bhuk lage time te bhat khabo mon ja nishina. Pani pias lagi kena pani khabole mon thake nishina. Appetite ekta ase, eneka tai khan bhabishe. Aru tai khan koi, ami laga body bhat lagi ase, ami bhat khabo toh. Etu nishina, ami laga body ki lagi ase, etu moi etu kuribo toh. Eneka bhabana hoi jaisile. Aru etu la toh hoile toh hedonism koina, culture laga hedonism laga teaching te pleasure, etu laga. Ami la body ki kuribo mon ase, ki khabo mon ase, ki kuribo mon ase, kuribo paribo. Eneka laga thakishile. Takhan la slogan bi, "Eat, drink and be merry. Tomorrow we may die." Manu khan ke sob ki ki kuribo mon ase kuribi. Kali to muribole ase. Kali murile ki labh ase? Eneka koa to le tai khan laga bhabana te bi eku nohoi, eneka bhabana hoi jaise. Aji etu nishina laga bhabana, etu nishina laga kotha ami khan laga dunia te bi ahi jaise de. Ki koi? Post truth age. Hosa ki ase etu nai hoise, nijor laga hosa relativism ase koise. Mota phale maiki phale bi Bible pra koa to le to shadi hoi kena hi mota maiki ki logote log pabo lage, eneka koisile. Dunia koise consensual. Ekjon pra ekjon ke khushi paile to eku nohoi. Eneka te jai ase. To Paul pra koise, ami khan laga bhat khabole mon thakia, pias lagia laga alag, ami khan laga body pra ki lagi ase etu? Isor pra ami khan la pet bi destroy kuri dibo paribo. Ami khan la body tu bi destroy kuri dibo paribo. Duita bi. Ami khan laga body tu mongso to le to letra kuribo karne, mota maiki phale letra kuribo karne nohoi. Ki hoise koile, apni prostitute, mota hobi, maiki hobi, letra thakia manu logote milise koile, apni bi enekai letra hoi jabo. Enekai letra hoi jai. Aru ami khan laga gao etu mongso to le to, ami khan to sapha rakhibo lage, letra nokuribo lage. Third te koise, verse 15 to 17 porise koile to, further on sexual purity among Christians. Tai khan laga atma aru mongso laga kotha bishi koi thakishe etu time te. De, culture pra, philosophers khan pra tai khan ke hiki thakishe. Ki hiki thakishe? Etu atma laga, atma aru ami khan laga mongso body, body and soul, etu to alag ase. Eneka hikishe. Aru ki hikishe? Etu gao mongso to hole to ekbar murishe koile to mati hoi jabo, khotom hoi jabo, eku nathaki jabo. Aru apni laga atma to hole to immortal, namuri kena thaki jabo. Aru etu to hole kot jai, etu apni eku najane, eku relation nai. Plato nishina khan pra, philosopher khan pra, eneka dualism, eneka laga teaching jai thakishile. Ena hoina, etu gao mongso pra ki lagi ase, ki ki kurile bi muria piche te eku relation nai, kuribo paribo, ki kuribo paribo, kuribo paribo. Ki kuribo mon ase, kuribo paribo. Eneka koa time te Paul pra Christian manu khan karne eneka nahoi de. Jisu murishe, ami khan karne murishe, tai uthishe, aru tai uthia nishina, ami khan Christian manu bi, ami khan Jisu logote biswas thaki kena, ami khan muria piche te aru uthibole ase. Etu karne etu gao mongso sapha thakile hi murile bi apni uthibo paribo Jisu nishina. Aru tai laga khun pra ami khan ke kini loise, ami khan laga khushi nohoi. Etu hi nohoi to. Ami khan laga gao etu to le to Pavitra Atma laga thakia jaga, Temple of the Holy Spirit ase. Eneka ami khan ke koise. To Paul pra Christian manu khan ke koa to le to Genesis chapter 2, poila pore nishina verse 24 te. Aru Jesus pra Matthew chapter 19 verse 5 te, "Two will become one flesh." Etu koa, tai etu re-emphasize kurishe. Duijon ekta mongso hoi jabole laga, shadi hoi kena. Etu hi mota maiki phale sapha thaki kena eneka thakibo lage laga Paul pra etu koishe. To, ami khan sob jani ase, Isor pra ami khan ke sob banaishe. Mota banaishe, maiki banaishe, male and female. Maiki nabana tak tu mota to le bishi alchi thake na. Khabole bi iman bishi, phul bi iman bishi, fruits khan bi iman bishi, chiria khan bi iman sundur thakishe. Eden, Garden of Eden tu kiman sundur thakishe. Hoile bi tai ekla thake to alchi hoa to Isor jani kena maiki banai dishe to. Ami khan Konyak manu tu iman smile nathake ho. Hasibole napare ania buhia nishina bishi community life te na, jo aha kura time te iman sad face thake. Itu nishina thakishe na ki? Adam to alchi lagi kena. Kita Eve banai kena tai lote anishe, tai la smile to kot jabo? Na, 32 teeth dikhaishe koishe to. Isor ke khushi pa pra. To Isor pra mota banaishe, maiki banaishe. Which means sex is God's greatest gift to mankind. Manu ke dia gift ekta mota maiki milibole la, itu to Isor pra gift dia la asile. To sapha kurina dishe, sadi karni, sadi ti cholabo karni. Eneka koi young people khan ke, God created men and women. God created sex and gifted sex for mankind. Hoilebi kitia tai sex banaishe, Isor pra wall hali dishe. Wall hali dishe. Aru itu wall hali kena dorja te tala mari dishe. Itu wall bitor te bhal bhal bishi khabole asile. Itu la garden bishi bhal asile, hoilebi malik ke nahudi kena chor korle to jokhom pabo. Gate itu tala mari kena ase, itu chabi kholi kena itu garden te Isor la permission loi kena khabo. Itu banai kena, itu la concept te disile. Itu gate kholibole la chabi to hoile to wedding, marriage, sadi. Sadi pra hi itu kholi kena. The gift of sex. Mota maiki khushi pabole la gift hoile to through wedding, through marriage hi jabo, eneka koise. By the way, KBCM pra mass marriage ja to bishi khushi ase, aru support kuri ase. Itya age te thousands of young people uthise, sob manu sadi hobole ase. Eneka ami khan bhal karni church pra bana to bishi khushi pai ase. Expenditure bishi ase, shortcut kuribo eneka bhabana bi thake. Itu nakuribi koi kena encourage kore. Mass marriage te ahibo naparle to small family milai kena pastor ahi kena shadi kuri dibo pare bole bi, itu bi encourage kurile bhal ase koi kena ami khan itu bi koi. To, gift of sex is a blessing, but the gift of sex is also a curse. Blessing, ashirwad bi ase, aru curse bi ase. Curse to ami Nagamese te ki koi najane, apni janibo. Blessing kile koile to hoile, promise kuri kena, under the bond of holy marriage, namure tak nacharibo de. Kina kinika hoile bi ami jun ekelote thakibo de. Enika commitment loa laga blessing. Mota maiki, Isor blessing, bacha chokra chokri pai kena khushi thakia. Aru shadi din te Isor pra sapha blessing dia to, the gift of virginity, mota ke dia, maiki ke dia hi, itu hi sobse best gift ase. Itu dunia te, aji laga generation te itu pare ase na nai? Itu hi blessing ase de. Puisa kiman paise, kiman jon aise, gari kiman aise, itu nohoi kena. Sapha thaki kena mota ke dibo pare ase na nai, maiki ke dibo pare ase na nai, itu hi blessing ase de. Gift to le to any random pra na de. Ekdom meaningfully de. Sex is cursed if it is indulged outside the marriage. Shadi nohoi kena bahar te cholaise koile to itu blessing nohoi, itu ashirwad nohoi, eneka bi koi. Kile koile to itu pra bahar te ini thaki ja, ini cholai ja pra young people laga life destroy kore. The gift of sex, chokra khan ke, chokri khan ke itu koi ase, remind kuri ase. Isor pra ami khan ke itu sapha gift dia to ami khan ke takot di kena ase. Kitia mota ke surrender kuri dibo, kitia maiki ke surrender kuri dibo, kitia ini phelai dibo, apni laga life te takot age jabole na thaki jai. You do not have the motivation to go forward anymore. Self esteem giri jai. Na khumai kena puri thakia to inika na bhabna na jai. Sapna dangor thakia to giri jai. Maiki karni, mota karni, boyfriend karni, girlfriend karni, life career banao na pare khan bishi hoi jaise de. Bishi regret hoi ja khan bishi hoi ja ase de. Christian manu, ami khan young people khan, ini party te birai kena, ini kheli kena, unwanted pregnancies, na bhabia la pet te bacha bohi ja kena, itu baby ke morai dia, Abortion. Millions of babies are being murdered every day. Dunia te. Nagaland te ekta town te doctor khan pra assessment kurishe. Ek din te 30, minimum 30 abortion. Pet te bacha mura dia. Itu bi ini bira khan karni eneka koishe. Just imagine, Christian manu, manu ke mura la tu khali bonduk pra, khali dao pra nohoi ho. Pet te mura bi manu ke murai dia ase ho. Isor kineka khushi pabo? Paul pra Christian manu, Corinthians khan ke koa, ami khan nijor ke remind kuri ase. Aji ami khan Bible pra koa nishina, ami khan ke gift dia tu, ami khan bhal pra cholibo pari ase na nai? The gift of sex, itu la tofa bishi bhal dina thake tu, bishi takot ase. Itu pra most powerful temptation bi koi. Temptation mani giri jabole, pap hoi jabole laga takot bishi thake tu aru sexual temptation ase koi. Ami khan David laga life te dekhishe. Moikhan sob King David la tu ke kun ase jane. Raja hi nohoi tai. Bishi dhun manu thake. Gana bi bhal pra kure. Khali kurai nohoi kena instrument bi cholai, gana bi compose kure. Aru tai tu ekta prophet. Isor logote kotha kuribo pare manu ekjon thakisile. Maiki, dusra manu laga maiki loi kena, tai la maiki bana time te kinika dukh paise ami khan jane. Choita, six consequences, one after another, King David la life te problem paise. Ki hoise? Kita tai itu letra life te jaise, Bathsheba logote. Isor logote relationship thaka, intimate relationship thaka, Isor logote kotha kuri thaka, itu bhangi jaise, itu rushi bhangi jaise. Kita Isor logote kotha kura rushi bhangi jaise, manu ke murabole tai bhui nalage hoise. Utu Bathsheba la mota, tai laga faithful commander Uriah ke battlefield te muribole tai laga strategy pra muribole dishe. Second. Third tu le ki ase koile, bacha mota paise. Raja laga ghor te mota pa tu hoile mamuli kotha nahoi de. Pura dunia tai logote khushi pa la thakisile. Itu mota tu bimar hoi kena bacha tu, baby tu hoile tu bachibo pare nai. Ki karne? Baba laga pap karne itu baby tu murishe. Innocent baby tu, future king hobo thake tu, prince tu muri jaise. Next ki hoise? Tai laga chokra Amnon koina thakia. Ama alag. Hoile baba ekta, tai la chokri Tamar koi kena bishi sundor. Tamar hoise koile tu sob manu itu chokri ke bhal lage, chokra khan. Bishi sundor. By force pra rape kurishe. Dada pra buini ke. Sorom kotha. Bishi dangor sorom kotha ase. Dada pra buini ke rape kurishe. Ki karne? Baba pra letra biya kam kura tu one after another family te ahi jaise. Itu piche ki hoise? Amnon pra Tamar ke rape kura karne, Tamar laga dada Absalom, itu bi David laga chokra asile, Amnon ke morai dishe. Aro dada pra bhai ke moraishe. Dada bhai moraishe. Kinika huni ase? Itu la family te ki hoi ja ase? Khali itu nohoi na, six wala to Absalom, ekdam handsome. Tai king hobo koina janya. Tai la baba piche te tai hobo eneka janya. Rikhibo napare hoise. Baba king la, baba laga raja tu tai pra lui lobo karne tai laga form hoi jaise. Ami khan laga context pra to ang hobole karne eneka kobo naki? Tai la baba ang thakise, murile tai ang hobole asile. Ami khan Konyak aro Sumi khan to hoile to, itu GB laga tu, itu ang laga tu eneka same hoi thake. Baba ke tai pra hi ang hobole, king hobole shuru kurisile. Ena hoi kena tai ke, baba pra tu tai ke ani dibi koina sipahi khan patha tu, pola time te ghas te tai la gola phasi jaise. Captain pra tate pra spear to death morai dishe. Baba ke, ama ke kotha namane khan utu time te tu morai dia laga time thakisile. To, ami khan dikhi ase, sexual temptation to bishi powerful ase. Aru ketia sexual temptation giri jai, life te problem to after one after another ahi jai. Mota maiki la letra laga pap to hoile to olop ekbar enika para bishi te loi jai, bishi dur te loi jai. Ami khan la life loi kena dibole lagi jai. Eku nohoi enika bhabia para loi kena bishi dur te jai jai. Young people, amar Konyak brothers and sisters, kunba manu life te, mota phale, maiki phale, boyfriend, girlfriend karne life tu ulabole napari na thakise koile, etu janibi, apni laga life etu hi girai de. Ami khan sob Isor la life age te ahise koile ami khan ke maaf kore. Ami khan kun bi perfect nohoi. Baba ama yate thakia khan bi perfect thakia nai. Ita bi perfect nohoi. Yate ami khan bi sob imperfect manu hi ase. Napuncha manu, komjor manu hi ase. Ami khan napuncha manu, komjor manu, giria karne ami khan ke Isor lote ahi jai kena, mon change hoi kena, mota phale, maiki phale giri ja piche te, ami to etu to thik nai, ite kita bi nokoribo, Isor maaf kuribi koina, Isor laga age ahise koile, Isor ami khan ke maaf kore. Isor ami manu ke maaf kurile napare nai. Manu para genuinely, husa para, mon bodli kuri kena, Isor lote ahise koile to, Isor to ami khan ke maaf kuri de. And I keep saying this. Isor para ami khan ke maaf kurile bi, mota maiki phale giri ja, pap kuri la tu, nijer para maaf kuribo napare ho. Namuria tak ami tu kile enika kurise ho, koina nijer ke hi self guiltiness itu thake. Isor to ami khan ke maaf kure hoile bi nijer para maaf kuribo napare. Itu koi karne young people regret nakuribo karne careful thakibi ho, hushar kuribi ho. David para Isor logote repent kuria to moikhan tai la life to dikhise, bishi loss khaise to. Bishi loss khaise to. Manu bi kiman morise. Tai la family te kiman jamala ulaise. Itu piche te tai mon bodli kurise. Isor ke maaf mangise. Bishi dukh pai kena Isor para tai ke maaf kuri kena, Isor logote tai la relation restore kurise. Psalms 51 ami khan pore. Bishi loss hua piche te wapas ahe to na. Bishi age jabo la thakia. Nijer tani kena piche te jai jai to. Life age jabo napare to. Manu bishi dur piche te ja piche te hi ami khan uthibole lagi jai to. Bishi dukh ase. Ki para Isor laga gift itu biya kuri koile to. Ami khan dikhi ase itu la dunia te premarital sex. Shadi nohoa age te mota nishina, maiki nishina thaki ja para Isor laga gift itu biya kure. Itu dunia ke koi ase, ekjon ekjon ke morom baji ase koile to ini live in relationship, mota maiki nishina bohi jabi na. Eku nohoi to. Dunia eneka koi ase to. Eneka koi asile ami khan young people, Naga young people, bahar jaise koile to church te thakile thik ase. Bahar jaise koile dunia kot ase, tate polai ase. City jai kena, college puribo koina, kam bisaribo koina, mota nishina, maiki nishina bohi ja, ekta bisna te bohi ja, ekta ghor te bohi jai kena, mota nishina, maiki nishina bohi ja. Itu dikhi pai ase over the years. And it's so sad. Bishi mon bikhai. Baba ama para tu itu hika nai to. Church para ami khan leaders khan para itu hika nai to. Kot jai ase? Dunia piche polai ase. Husa morom ase koile tu ki shadi rukhi thakibo? Marriage certificate ki kuribo? Morom ase koile eki lote bohi jabi. Dunia para tu ine koa tu. Ami khan la young people, Christian young people bishi giri jai ase. Mon bikhai ase. Husa morom tu rukhibo pare de. True love waits. Husa morom tu rukhe. Ki rukhe? Shadi kuribole time rukhe. Husa morom tu rukhe. Ki rukhe? Career banai lobole karne. Life banai lobo karne age te. Ene misa mishi nai de. Second tu hoile ki ase koile tu, ami khan dikhi pai ase homosexuality. Mota mota, maiki maiki, bhal lage na mota maiki nishina thakibo, eneka koa la dunia. Ki koi ase? LGBTQIA. Bishi kobole etia ase, hoile bi ami khan time iman nai, iman kobo naparibo, hoile bi mota mota shadi kurina bohibo koa ase, maiki maiki shadi kurina bohibo koa ase. Ami tu mota ase hoile bi maiki la bhabana ase, ami tu maiki hobo koina gender affirmation surgery khan kuri ase. Alag alag, etu dunia te alag alag ulai ja moikhan dikhi ase. Ami tu mota bi nohoi, maiki bi nohoi, eneka bhabana thake. Isor para mota banaise, maiki banaise, moikhan etu affirm kuri ase. We cannot change on that. Non-Christian manu, Genesis te ki ami khan ke koi ase, we stand on that. Isor tu mota banaise, maiki banaise. Be fruitful and multiply. Genesis 1:28 koise. Isor para manu bana time te eku confusion thake nai. Etu mota ase Adam, tai alche ase Eve banai dise. Very clear. No confusion. Hoile bi aste aste dunia kot jai ase? Ki hobole ase? Ami khan Christian manu, as church, ami khan church karne homosexual community, takhan ke moikhan morom lagi ase de. Hoile bi takhan ki kuri ase, takhan la acts, etu ami khan subscribe kuribo napare. Eku nohoi kobo napare. Ami khan church te shadi dibo, etu moikhan etu kobo napare. Hoile bi, they are also human being. Takhan bi manu ase. Isor para bana manu ase. In the first place, all of us are human being. Aru moikhan bi sob Isor laga age te napunja manu, giri ja manu ase. Takhan ke ami khan la community te thakibo paribo, family te thakibo paribo, they can worship together. Ami khan ekelogote community life te thakibo. Hoile bi takhan ki kuri ase moikhan etu to church para naam kati dibo, etu moikhan kobo napare. Family para khetabo, etu to kobo napare. Hoile bi ki kuri ase, etu ami khan support nakore. Hoile bi koa nishina, moikhan sob napunja manu, giri ja manu ase. Takhan bi giri ja manu ase. Ami khan la morom dekhabo lage. Judgment, etu khan gay ase to, etu khan lesbian ase to, oh, sabi to, sabi to, enika nokobi. Ami khan la community te rakhibi, encourage kuribi. Aru Isor laga morom ami khan pa nishina takhan bi pabo karne moikhan etu takhan ke modot kuribo lage. Third te ki ase? Isor laga gift destroy kura tu peer pressure. Sathi khan, equal, same age khan, bira khan, ekjon ekjon ke pressure dia. Etu bi napare neki? Mota hoi kena, maiki hoi kena, boyfriend bi nai, girlfriend bi nai. Hasai dia. Etu para pressure kurina biya kam kuria. Young people khan to, "Oh, ami bi mota ase to," ena kobo mon jai to. "Oh, ami bi maiki ase to," ena kobo mon jai to. Esteem, self esteem bishi high ase. To karne biya ase etu jani kena bi sathi khan para koise koile eni biya kam te jai jai. Sathi khan laga age te ami to, ami bi pare to, enika laga dekhabo mon karne. Isor laga kotha ki koina ase etu nohoi kena manu laga age te ki hobo etu hi bhabi kena. Sathi khan logote ase, ami bi company dibo lage, enika hi bhabe. 1 Corinthians chapter 15 verse 33. Bad company ruins good character. Biya laga sathi khan, sathini khan para apni la bhal ki ase etu biya kuri de koise. Hussa ase to. Etu dunia te jai ase. Bhal company rakhibi. Bhal khan logote jabi. Manu laga ki bhabi ase etu important nohoi na. Isor apni karne, ami karne ki bhabi ase etu hi kuribi. Isor laga monjur ki ase etu hi bhabi lui, etu hi, etu la piche te hi kuribi. Charta ki ase koile to dating. Mon te dating laga kotha eku ase na nai? Sewangcha. Hune na nahune dating koina? Anywhere. Huni thake na, kunba jaga te Wangkhao phale. Ki jane? Dating to ki ase koile to, shadi time hoise. Mota bisaribo lage. Maiki bisaribo lage. Shadi time hoise. Dating kuribo lage. Log pabo lage. China chini hobo lage. Kotha kobo lage. Moi jon milibo paribo na naparibo? That is dating. Hoile bi ajikali ki hoise? Government higher secondary student tak bi dating kuri ase hunise. Mon te. High school student, class 7, 8, 9 student tak dating ja ase koise. Ki dating ase? Tai joni mili kena, tai joni log pai kena, eki logote thakibo mon jai. To duijone thaki ase to magnet nishina ase to na. Biya kam kuri jai ase to, biya te giri jai ase to. Proverbs chapter 9, verses 17, 18. Chor kura la pani tu bishi mitha ase. Chor kura la khana tu bishi mitha ase. Hoile bi etu kha khan tu najane. Tai khan ke loi kena graveyard, muria jaga te loi ja ase koina najane, eneka koise. Etu dating ase de. Dating pra young people khan ke bishi biya kuri ja ase. Research pra, observation pra koise, kiman joldi dating start hoi, mota khan, maiki khan, iman joldi life biya hoi, sexual immoral life te giri jai, mota phale, maiki phale giri jai koi. School jabi koise koile, jai kena patha tu emotional attachment, maiki lote, mota lote thaki jai kena, ekdam duniya sob chari di kena, khali mota maiki mon te ahi jai kena, life tu le to takot na thaki kena, biya kam te ja moikhan dekhi ase. Young people khan, infatuation, phat bhabana, mota phale, maiki phale bhabi kena, etu pra giri ja moikhan bishi dekhi ase. Kitia dating te jai, biya laga bhal laga bhabna eku na thaki jai. Life laga commitment ki thake, etu bi na bhabi jai. Ek rati birabole ja time te life laga sob commitment girai de, philai jai. Etu karne young people khan ke koi, dating tu na, shadi kura time te dating kuribi na. Boyfriend, girlfriend tu na, studies first khatam kuribi na. Emotional attachment thakile ki puribo paribo? Drop out bishi ula tu dating karne ase to. Mota ke bhabe, maiki ke bhabe, lesson question purile bi, answer purile bi, tai ke dikhe, Bible purile bi, tai ke dikhe. Emotional attachment thakia pra dating jai kena life spoil kuria. Isor pra gift, the gift of sex dia tu dating pra biya kuri ase. Tarmane rukhibi. Wait. First mature hobi. Shadi time hobole dibi. Jisu logote dating jabole kuribi. Dating naja age te true love waits. Hosa morom tu rukhe, shadi rukhe, koina etu janibi. No touching, no petting, no necking. Etu commitment loi kena hi thakibo lage koi. Moi last hoi jai ase. Aru aji dunia tu mota phale, maiki phale letra hoi ja tu ekta tu pornography ase. Pornography tu ki ase? Video hobi, picture hobi, sorom na thake laga. Kapra na lagai kena mota maiki letra laga picture, movie sai kena. Suku, bhabana aru mon letra hoi ja laga. Kunba bhabe Bible te to eku pornography nai, pastor khan ki koi ho kobo? Bible te to unchastity, fornication, immorality, etu khan sob porne, the word porne, tate para ulai kena ase dei. Pornography to. Aji technology, media etu para bishi advance hoi kena screen to nijor laga hat te rakhi kena, nijor room te bohi kena, nijor sai kena, tate para hi young people khan ke pornography addiction hoi jam bishi dikhi ase. Pornography addiction to aste aste para mon dia manu khan to aste para tate para habit hoi jai. Etu sabole nasaile bohibo napari jai. Aru etu charibo napari jai. Kitia pornography addiction hoi jai? Bhabana letra hoise, suku letra hoi jaise, masturbation, lustful thoughts. Letra etu khan bishi nijor la life te promote hoi jai. Rukhibo napari jai. Pornography addiction hua manu khan to maiki ke respect nathaki jai, mota ke respect nathaki jai. Sex object nishina hi thake. Ami khan ki sai ase, etu para ami khan la mon, ami khan la bhabana, etu sob tate passing kuri ase. Video tate ami yate bohi ase, apni khan sob dikhia nishina. Ami khan letra sai thakile ami khan la bhabana kinka sapha thakibo, mon kinka sapha thakibo? Letra kotha koile to mon kinka sapha thakibo? Pornography sai kena biya kam kurela dunia hoi jai ase. Manu ke morabole bi rape and murder cases bi bishi to pornography sa karne koina etu bi ami khan dikhi pai ase. Isor to khan ke mon sapha rakhi kena tai para gift dia to mota maiki monjur asile, pornography para letra kuri dia, moikhan etu dikhi ase. Sexual sin, ami khan consequences la kotha kurishe. Ami khan ki para letra kuri ase, ami khan dikhi ase. Young people khan, ekbar remind kuri ase. Sexual immoralities. Mota phale, maiki phale sapha thakibo napare pra. Age din te kiba hobole thake manu khan bishi napari hoi jaise. Sathi khan, satni khan toh hoile toh mota la kotha chari kena, maiki la kotha chari kena, mon di kena puri thaki kena age te jaise. Manu laga age te leader asile. Ami tu boyfriend logote, girlfriend logote birai, bacha tinta, charta hoi kena, corner te bohi jai kena, rasta eku napari kena, sorom thake la life bishi hoi jaise de. Sathi khan, satni khan, apni la classmate khan, mark bi bhal napa khan hi dangor dangor hoi jai ase. Ki karne? Manu tu mon di kena, mon sapha rakhi kena life age jaise. Kiman kiman takot thakile bi, apni Isor najanise koile, apni laga life te Isor para bhal gift dia toh letra hoi jabo. Samson, the strongest man in the Bible, Israel manu khan ke dushman para save kuribo karne Isor para takot alag Samson ke disile. Baba kotha hunia nai, ama kotha hunia nai, maiki logote mon disile. Isor para takot tai ke dia toh Israel manu ke bachabo pare nai. Itu karne sexual temptation is a powerful temptation. Bishi dangor takot thaki ase. Bible para koise, polabi, flee from sexual immorality. Aji purise 1 Corinthians chapter 6, verse 18 te. Polabi, thamali nokoribi. Tai logote fight nikhilibi. Joseph para pola toh ami khan ke dekhaise. Genesis 39 te. Itu maiki toh kun thakisile, itu mem sahab toh? P para start asile. Poti logote khumabi na koina Joseph ke koi thakise toh. Hoile bi Joseph te hoile toh Isor ami ke dekhi ase. Itu sob all the time tai itu bhabana thakise. Ami letra kam, mota maiki phale bia kam kore, sobse letra, the most wicked thing to be done, the most wicked thing in my life. Ketia bi nahobo. Eneka bhabi thakise toh. Etu karne tai ke tania time te kun bi nathaki kena, kamra te tai ke tania time te polabo parise toh. Polaise toh. Isor jani kena thakile hi polabole la takot bi pai. Isor la presence feel na kurile, Isor ami ke dikhi ase koina etu najanise koile toh, ami ki ki korile bi eku nohoi toh, khushi ase toh, eneka bhabi jai toh. Joseph para ami khan ke koise, polabi. Na polaise koile toh, sexual temptation toh bishi takot ase. Apni bi, apni la body toh khun birai ase toh. Bamboo shoot la pani nohoi toh na, khun birai ase toh na. Joseph bi tai la body toh bamboo shoot la khun nohoi na, khun birai ase koina. Sexual being, sensual being. Maiki lo osor te hoshiar kobo lage, itu thakia karne tai polabo parise. Candle toh hoile toh najolaile bi, jui osor te rakhile toh gom hoi jai, melt hoi jai. Mota khan, maiki khan, chokra khan, chokri khan, distance rakhibi ho. Sapha thakibi ho. Sapha thakibo karne distance thakibi ho. Isor janibi ho. Isor ami la life te nathakile, itu takot, bishi takot ase. Very, very powerful. Celebrating the amazing love of God, the gift of sexuality. Isor toh ami khan ke sob morom kore. Isor toh hoile toh khali morom nohoi, tai sapha, sapha thake la Isor ase. Holy God. Aru ami khan ke bi sapha thakibo karne, ami khan la body tu temple ase koina ami khan ke koise. Now, to close, to all the young people, Isor para apni la life te mota ke bhal pabole, maiki ke bhal pabole, sapha gift, tofa di kena thakia tu apni sapha rakhibo pari ase na nai? Shadi laga din tak rakhibo pari ase na nai? Pari ase na nai? Paria khan sob ke Isor laga blessing apni lote thakibo. Saitan toh apni ke jealous ase, kineka kurina apni ke girai dibo, try kuribo, kuri ase. Isor laga kotha nacharibi. Isor ke nacharibi, takot thakibi. Kiman jon etu laga gift to letera hoi kena ase. Giria manu to tate na bohi de, uthi kena aru age jai de. Uthibi. Isor pra ami khan ke maaf kuri dibole takot Isor logote ase. Nahole to etu la pap pra ami khan ke girai kena uthibo napari jai. Tate thakise koile. Isor logote apni ke body, apni la body surrender kuribi. The gift of sex surrender kuribi. Joseph nishina, Esther nishina. Isor pra apni la life te blessing thakibo. To karne aji ami khan itu laga sharing te sob manu, young people, apni la life Isor ke surrender kuribi de. The gift of sex Isor logote surrender kuribi de. Aru Isor pra apni ke bless kuribo. Right. Wait for the right time. True love wait. Celebrate the gift that is within you on your heart, holy marriage day. Isor la blessing sob logote thakibo. God bless you. Thank you.